Muab los txog na, tam sim no ob xub na, tuaj ob kawm na. Tseem mus ntov ntxiv na, pom ob xub peb xub tid thiab tseem mus ntov ntxiv. Dhau caij zog me ntsis na. Ntov as thiv tas los mas teeb tas tas, as thiv no tsis tshua teeb na, tso tas cov ntaus na. No tuaj hlais nplej lawm, nplej nplaum na cov no na. Hlais nplej muaj dib huv na, muaj dib muaj nplej huv huv, qab tshaj plaws, tshav ntuj kub tas tas lawm. Lub neej tuaj ua teb deb deb li no ces tuaj ces ev tau txhuv xwb na, npaj tsis tau khoom noj tsis tau dab tsi li na. Ev tau ib leeg ib pob txhuv thiab ib leeg ob peb pob mij xwb ces tuaj ua teb no ces rau rau siab tuaj hlais nplej ntaus nplej tsuag tsuag tas tso yuav mus nrhiav noj nrhiav haus na. Tuaj deb no tsis muaj dab tsi nrhiav thiab ces kawg mus muab nkawj muab daiv muab siav muab ntab coj los ua a has xwb na. Rau siab ntaus nplej ib tsam tso, yuav coj cov phooj ywg peb mus muab siav coj los noj na, rau qhov tias tsis muaj dab tsi noj ntxuag mov li lawm. Yog hais tias yog lam tau tus puav npua teb los tau tus puav kauv los no yog qhav thiab. Tab sis mas tej tsiaj ntawd los nrhiav nyuaj nyuaj thiab ces qhov noj yooj yim ces kawg mus muab siav xwb na. Kuv siab ntev tos da, yog ntaus hnub no tas li cas no ces tag kis kuv coj peb mus saib peb muab siav na, muab siav seb lom zem npaum li cas na. Xub siav tim no loj tas tas na, xub siav. Kab tias luaj nkaus ib lub kawm tseem loj zog na. Deb kawg nkaus na. Tseem los npaj khoom npaj cav xi tij. Ib pliag no hauv nab mas mus ntov seb zoo cas tag. Tos saib na. Puag tid, deb tiag tiag. Mus tsis tau ze li, ze ces li loo li loo xwb, tsis tau luag mus ze li ces nyob deb deb puag tim no na. Hauv nab, hnav xu hauv nab mam li ua tus mus xyuas na. No peb kwv tij tuaj muab nkawj muab daiv na. Tus no hauv nab na. Nqa cav tuaj ib si na, noj tsis khoom nqaij lawm. Plaws, nkawj thiab daiv, nyuaj siab tiag tiag na. Tab tom hnav xu na tam sim no. Ces khaub ncaws no khaub ncaws daim xab phob muab nkawj muab daiv na. Ces yog hnav seb zoo li cas na mam saib na. No tab tom kho na. Hais mas xaj khov. Lub tsho no peb lub phaj loos tawm los yog? Peb lub phaj loos tawm ho ib lub nqus tawm, peb lub nqus nkag yog. Yog nqaij na, yog nyob hauv no. Swb kab swb rau ntag no. Swb cam nkaus. Muaj qhov nplaum ib si na. Xu no xu daim xab phob na. Hws luaj, koj pom kev hws sab hauv as. Hws sab hauv as. So cov hws. Pib ntov ntag. Tsob ntoo twg tsuas siav nyob ces nplooj khaub tseeb tag li no na. Siav muab nplooj txiav tag li no na. Siav lub taub mas saud ib lub me kheej kheej ho, pob nkawj ces lub ntse tsawv na. Vau ntag. siav lauj siav tuaj. Tam sim no ntov vau hauv lawm, mus xyuas seb zoo cas na. Siav coob tiag tiag. Poj nab thawj thawj lwm xwb, poj nab muab rau kuv mus muab no kuv ntshai tas tas, siav ya li le le tuaj cas rau yus ceeb ib plhaw ib plhaw thiab na. Los saib seb kuv mus muab xub no zoo cas na. Hnub no peb muab muaj peb plaub xub lawm tab sis xub no ces yog yawg huam nab muab nkawj muab daiv ces koj tsis kheev muab dua ces koj tus mus muab na. Tus mus muab seb xub no puas teeb nas puas vam li cas na. Siav coob tiag tiag. Sov thiab ces yus ib ce ces hws li hws xwb na. Hnov hauv sab kaum raj thiab sab tes ntim cov dej, yus cov dej hws ces tsis paub hais li na, npaum nkaus da dej. Hnov ne, xub siav tas tas. Siav ces yog cov dub cev dub nciab na, nrauj thiab daj xwb na. Xyoo no peb muab tau lig zog na, peb muab no yog vas thib 11 lub 11 hli na. Yog hais tias peb muab ua ntej ntawd thaib lub 10 hli los puas yog toob 11 hli. Tab tom tawv teeb cov nas dawb paug no tam sim no ces qhib saib seb zoo cas na. Thawj saum toj ces tsis muaj dab tsi li. Daim thib ob los kuj tsis muaj dab tsi li. Yog zoo li no ces tsis tuaj zog ntov li na. Daim thib peb seb zoo li cas xwb. Zoo no ces nkim roj nkim tso tuaj ntov xwb, daim thib peb twb tsis muaj thiab na, tso tag nrho na. Cov siav laus coob li luaj li los tso tas lawm. Lub no ces nkim zog ntov xwb, lub taub siav no. Ces tos saib lwm lub saib puas muaj siav xwb lauj, yog zoo li lub no ces tham ntov li. Tham nqa mus xwb lauj tej no. Yog li huam nab ces huam nab yeej tias yog cov tsawg tsawg ces txhob nqa os, nqa cov khuv khuv ntau ntau xwb na, cov lub puas lub puas tus puas xwb ces pov tseg xwb. Tab sis mas yog kuv ces kuv xis na, ces kuv los muab ntim hauv kawm nqa mus seb hais li cas xwb na. Thaum yus tau nws cov nas no mas khiav tiag, nws caum yus txog ob peb puas mev lawm. Mas tuaj muab mas thiaj li khiav tau lawm. Yus tsis khiav tiag ces nws caum yus lawm li lawm li li na, ho yog kiag ceev ces ib pliag nws caum tsis tau qab ces kuj tas li thiab na. Twb xav noj siav lwm xyoo na, lwm xyoo tau txog lub kas 10 hli mus rau lub thaib 10 hli ntawd na. Tuaj peb muab na, teb chaws no siav ntau tshaj plaws, nyob ib sab toj ntsia rau ib sab toj ces taub dawb vog xwb na. Tuaj muab xub no peb muab ib sab toj xwb muab tau plaub xub tseem tshuav ib xub nyob tom ntej tau loj loj tab sis mas yuav tsaus ntuj ces ntshe mus tsev lawm, cov no thiab cov nas tso tas lawm tsis muab xoom ntov lawm. Koj muab niam laus tas lawm. Rau qhov no txog caij ntuj no ces siav yuav vwm thiab siav yuav tuag tas. Tau ces khiav mus tsev lawm tam sim no na. Tiag, tsis khiav tiag siav caum yus mas caum tsis tseg li na, siav thiab ntab mas caum neeg tshaj plaws lawm, tsis yam daiv rau lwm yam na. Paj tsis nto li thiab na cov no. Yawg Dais Tho Muv, yog Hmoob nyiag siav los txog ntawd. Sab tas zog ua paj tsis nto li, ib ce hws li hws xwb na. Yog Hmoob nyiag mus. Saib seb yog xub puas vam lawm. Yog kuv xub kuv muab tsis fam tsis vam li lawm. Saib seb yog xub puas vam lawm. Thau saib seb puas vam. Xub no mas hnyav tas, coob tas tas. Coob tiag tiag. Koj xub no koj ntov no qhaiv zog kuv xub. Xub ces Tub Yim hais tias yog Cav Tswb ces Cav Tswb pov tseg nrad koj xwb na. Tau nqa teeb tsov li. Ntau thiab, rau qhov tias peb tau ib zaug ua ib zaug sab. Yog lwm xyoo thiaj kawg tuaj ntov xwb. Xub no kheev ntau. Ib yam xub ntov tim tsev yom. Xub kuv ntov ntawd yog nws thaub tso tas mas zoo nkauj kawg. Ub, khuv xim dhau tus no. Ib puas kheev noj nas nkawj nas siav nyoos. Mus de laus. Qab qab. Noj no tus twg tsis haum ua xuav xuav. No ntau kawg no, tau qhov no thiab tseem tau ib kawg li. Tej no ntsia, huam nab muab siav. Nraug tas tus huam nab. Faib tas ces coj mus cub noj lawm siav no.